Республикӑри ача-пӑча клиника больници магнитлӑ томографпа пуянланнӑ. Ун пек хатӗр Чӑваш Енре урӑх ҫук. Тухтӑрсем унпа мӗнле ӗҫленипе регион ертӳҫи Олег Николаев паллашрӗ. Унччен пӗчӗк пациентсен сывлӑхне тӗплӗн тӗпчеме больницӑра майсем пулман. Кӑҫал Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн медицина учрежденине ҫӗнӗ аппарат кӳрсе килнӗ. Унӑн хакӗ 90 миллион тенкӗ ытла. Ун пекки республикӑра хальлӗхе пӗртен-пӗрре. Томографӑн уйрӑлакан сӗтел пур. Ку питӗ меллӗ. Йывӑр чирлӗ ачана кирек епле уйрӑма та леҫме пулать. Ҫӗнӗ хатӗрпе ҫавӑн пекех йывӑрӑшӗ пысӑк е клаустрофобипе аптӑракан пациентсене те тӗпчеме май пур. Паян куртӑмӑр ӗнтӗ, кӑҫал ҫакӑнта питӗ ҫӗнӗ йышши магнитно-резонансный томографи аппаратне илсе лартнӑ. Ҫак томографи аппарачӗ паянхи кун чирлӗ ачасене унччен енчен те вӗсен ытти хуласене кайса тӗрӗслемелле пулнӑ пулсан паян Шупашкарта ҫак ӗҫе туса пама май парать. Паллах, ҫакӑн пек медицина пулӑшӑвне пирӗн Шупашкарта пурӑнакансем кӑна мар, пӗтӗм республикипе пурӑнакан ачасем хутшӑнма пултараҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра пайӑрка диагностикин уйрӑмӗнче наркоз аппарачӗ вырнаҫтарӗҫ. Вӑл ачасене ҫывӑратса ярса сывлӑхне тӗпчеме май парӗ. Унсӑр пуҫне республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫапа юна кислородпа пуянлатма пулӑшакан хатӗр туяннӑ. Вӑл чылай чире парӑнтарма пулӑшать. Олег Николаев медицина хатӗрӗсемпе паллашрӗ, тухтӑрсемпе учрежденин пуласлӑхне сӳтсе яврӗ. Регион ертӳҫи пӗчӗк пациентсене сипленӗ хыҫҫӑн та вӗсен сывлӑхне асӑрхаса тӑни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ача-пӑча больниципе юнашар ҫӗнӗ корпус ҫӗклеме планланӑ. Ҫавӑн пекех больницӑра авиамедицина ӗҫне йӗркелесе ярасшӑн. Кунта вертолет валли лаптӑк тумалла. Пирӗн нумай пулмасть санитари авиаци ӗҫлесе кайрӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ пӗтӗмӗшле ҫывӑх вӑхӑтра ҫынсене кашни ялта тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илме май парӗ. Унсӑр пуҫне кирлӗ пулсассӑн ӗнтӗ паллах хӑвӑрт ҫакӑн пек питӗ ҫӳлти шайра ӗҫлекен медицина центрӗсене ҫитерсе тӗрлӗ енлӗ тарӑн пулӑшу пама пултарӗ. Ача-пӑча клиника больницине Чӑваш Енӗн социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программипе килӗшӳллӗн юсаҫҫӗ. Ку документа 5 ҫуллӑх йышӑннӑ. Олег Николаев сиплев учрежденийӗсен пурлӑх никӗсне малашне те пуянлатса пырасса пӗлтерчӗ. Вӑл шутра район больницисене те тимлӗх уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Анна Давыдова, Вадим Владимиров.